Eesti ettevõte Bikeep tutvustas eelmisel aastal rendi ja isikliku elektrilise tõukerattajaamu, kus saab tõuksi turvaliselt parkida ning samal ajal ka laadida. See aitab vähendada tõukerataste suvalist asetsemist tänaval ning seeläbi hoiab ka linnapilti korrastatumana. Linn peab hoidma oma tänavat kontrolli all. Ja mis täna nagu toimub tihti jagatud nende tõukeratastega on see, et mitte keegi ei kontrolli, kuhu nüüd parkitakse. Aga tegelikult linn peab reguleerima sarnaselt, nagu ta reguleerib autoparkimist. Siia tohib parkida, need on nagu sundmeetmed, siin on parkimis, automaadid, kõik siuksed asjad. Ehk et tegelikult siuksed jaamad aitavad väga tugevalt sellele kaasa. Bikeepil on üle Tallinna juba mitmeid jaamu ning nüüd on tänavate korrastamisel initsiatiivi võtnud ka Bolt. Aga loomulikult on hea näha, et sellised suured operaatorid nagu Bolt on meile järgi tulemas ja mõistavad, et selleks, et tõukerattad toimiksid linnas transportisüsteemin, on vaja mingisugust tarka infrastruktuuri. Hetkel on Boltil Tallinnas 9 laadimistokki, kuid jaamasi luuakse usinasti juurde. Plaanis on, et paigaldada kaubanduskeskuste juurde ning peamiste ühistranspordi peatuste juurde, et inimesed saaksid tõuksi kasutada nii-öelda viimase miili läbimiseks. Laadimiskeskuste populariseerimiseks on Bolt loonud kasutajatele motivatsioonipaketi. Me võimaldame inimesele, et kui siis tõukratas vajab laadimist ja inimene paneb selle laadimistokki, siis sellest saab ta preemiat 1 euro. Seda samat 1 eurot saab ta kasutada järgmise tõukerattarendi puhul. Küllap see toimub loomulikul teel, et sellised regulaarsed tõukerataste kasutajad hakkavad teadma, kus kohas nende liikumistrajektooride suhtes need laadimistokid paiknevad ja siis teavad sinna alati tõukeratast tagasi viia või sealt seda võtta. Mida rohkem selliseid keskusi luuakse, seda puhtamad on meie tänavad. Näiteks mitmes USA linnas on juba vastu võetud seadus, mis sätestab, et kergliiklusvahendid parkides peab selle kinnitama toki, posti, rattahoidja või muu sellise külge.